Abalinze y'emyaka eyo Ndizi TV nabasemerera kwa nimna kwa biri kogotwara obuligerelia obya nande ne biro bindengo kwaligania ase omoroberio o Worldfit asto kwemanye amaroire wetra Dr. Kena Moses oyo gotosemia amange na kia maroire agocha semebere yeto ningiye kuyaleta nabo igona kitogwetanga nabo igona kyomonto akonyora obogwenia kondo mwanchi muri yeletare ne Frida Kerubo sanga na inche goika omoelio natako kwenyelinga sinsemo chichi mitandao sensemo ya Facebook na bagotonyora wetra Ndizi TV News Digital na baga sensemeria YouTube na bagotonyora wetra Ndizi TV News sensemo ya website na bagotonyora wetra www.ndizitv.or.ke Hoigo mwanchi muri na bagosanga na intuye ekerengeli kyago seli boli liago wetra sena mbeyerega bwe screen yago bunatokoteba butambe nga mapema ndio best watu mali boli liago mapema ikegera daktari no alega se studio elinde obagago kwerene nabo gotuma asuburiro bulito onye kubateli boli asuburiro bulito kokwanera goseboro bondoro cenga bwabiri buko gucanda ase omubiro gokolende antara gotebingi to kokwanera litkolia lero ndagite ndara mwaligani daktari ase studio atatebina kyakorwa nabo ge kliniki kyaye ngakige korwa gosenga ikiegotoka karibu sana daktari. Asante sana Ms. Kerubo. Lietaria ni Daktari Moses Kena Onsarigo. Mkuru wa senyekitari ya Worldfit Health Centers. Worldfit Health Centers na otolega Uhuru Plaza, gorofa ya gatatu, erumu 307. Karibu sana. Asante sana. Wiki yaona kiyabere daktari. Wiki mbiyegendete. Twarolire abantu bakuru batambe baje gutorora tubakonye abantu twarolire bakogwena bagwate imicando wangote ngamba kogwena we thank God. Naro kino yasechi nsemo chie SMS mbabete bagote banga mbya mona sengi nchomo atoite direction tukabatoka ikerana ase daktari to confirm mbayete bori. Okay mbya mona sanu mwancho muri ko kwaliga ni beneto chake umorobiri weli tukolia lero. Daktari wiki lina tebetenga omonto kabatu buriro bwabere boko mucanda atome ujumbe yae elinde twero bilieto chigokwanira ekena chiteguri iki SMS naro cyabanta abange bagoteba botebi daktari mukwanire oburere bwa gout igori tukulia rero mwanchi mulene yotete gukwanira igoro yoborere bwa gout asengencho abanche balige babete bagotuma ujumbe cyabo nabo igogoteba nga orero bwa letro mucando sana ase emibere yabo igombaga nite komanya mange wetra Dr. Kena Moses kolinde daktari toko chaka kigima oporiro wiga bwa gout porire kyogo ekerotogo umuntu agote umuntu atebunga nabwa tuburwire bwa gout eminyeti na arthritis yego cheso mubere okoba acid yekurukunga uric acid ya chire igorosane so mubere umanyite ekerotogo tebanga gwanyorira arthritis egocha okoba uric acid acid ile kurukunga uric ya chire igorosaidi esamanyinga inere bono yalenta yagera yalenta uburiro bwa arthritis eminetinga acid ye kuruku uric acid ekero ye kireigoro ya chigore samanyinga bone koiru ya chikogenda se joint chiago ya chikoba deposit ya se joint you know ekero ya very deposit ya se joint because uric acid yetegwene tikobera se joint ya lenta what we call inflammation gosogo sambeka we joint you see ekero ya lenta gosambeka we joint wono ya lukunga arthritis ego ya lukunga gout arthritis uburiro bwa gout tele muchezo bali bamangi babwa tuburiro bwa gout na bakotebinga na arthritis yebwata uchungu mbaya saidi uchungu kali saidi ebwa tubosongo bole iguru na ndo tele ngubosongo bweka bole iguru you know bantu mbali kurara butuko yango Ms. Kerubo umuntu bwate gout yakotenga nabako kesha ubutukubugi mu bakamambi atararara umuntu uri nabaragotebinga tatagetinyore sheet igetamba ketokurarira kemukune ese joint ya children arthritis
yakire na gout, you know. Tatageti nyore you can imagine getamba nkebaza kumukunese joint iri yatwarire mechando because yo bosongo boli igoro saidi sana ine togende rukwanira lakini tigango tebiga uric acid yere nenka yekuru ukumweta abantu bamenga uric acid yekuru number 1 uric acid ekere ndagire kubunu endagire nyingi kubunu nekaro kwalire nyama ekero kwalire ensu yago ekere kubunu eso mubere you know metabolism normal metabolism bono nkogerere acid uric acid erosiku inambeye kwa hivyo uric acid nabera alwese chindagira chiditokoli chindagira chibwate uric acid kwa wingi so meaning onye gukuri chindagira chibwate uric acid kwa wingi uric acid itaongezeka kwa mwili njia ngine ya pili abantu bakonyora uric acid eso mubere nga ekero ki cells cy'umubere ki cells cy'umubere ntubwate white blood cells ntubwate red blood cells ekero cyakure that process yo gukirusiye so mubere uric acid ngokorereki nkorosi wire so mubere ogo so as a normal muno mubere ogo gendete komenya uric acid nkorosi wire so mubere gwetira ki cell kiri cyakure ekero kitagete kurusi wire so mubere you know that process yo gukirusi ya produce uric acid enchira ya gatatu uric acid yerabe nyinge samanyingao twatebire ndagira nabe komeka uric acid yebe nyinge so mubere twatebire no umubere ogo as umubere ogo normal ndatebe living ya komenyo wa kawaida nkoros kole uric acid igento kyomweli onye uric acid yende nkobere produce samanyingago yabeire nyinge nkige kurusi uric acid ya samanyinga is what we call kidneys. Kidney chiago na chikoruksi uric acid esa manyinga. So onyo olenga kidneys nchidi korusi uric acid esa manyinga then uric acid na weko gende ego. So if you have a problem with your kidneys na wachira wa nchirusi uric acid yonsi kurusa manyinga. So what I'm saying is this. Konyoro buriro bwa gout yeminetiga. Either too much production of uric acid in the body and too little excretion of uric acid. Yeah. Biyamana sana daktari asoko eresera sinchira yobwagare iguru yoburiro bwa gout enchira bogo cha ase omubirito akondo mwanchu muri nyambo no kwigurire TV yago niko tugendete gukwana agose sanganere Dr. Kena Moses kuru ase clinic ya Worldfit oyo gendete gukwanira iguru yoburire bwa gout onye ko bwatebulire ndeliansi na bogotoma ujumbe yagenke wetera sina mbiriga bese screen yago elinde tobeto gosanga amange daktari gwatotebiri enchira oburiro bwiga bogo cha somubirito kurende ningige koboreta uric acid na tuatebire ekero yakire iguru iko kende yonsi kego chikogera uric acid egende iguru samanyinga na boge kolento buriro bwa gout that's what you're saying too much production of uric acid in our body you know, against too little excretion of uric acid from the body. Nere kolenta uriri bwa gout. Bono mbinto kibiragere acid yagebe produce nyinge so mubere. That's the question. Mbinto kibiragere. Number 1, abantu mbale yuri kwende gout yikubwatie se familia. Okonyora ngata tumino otwali tuburu kusema mumino otwali tuburire bwa yuri nene bwa gout na yengo chikonyole ibona buranyole nga ese genetic composition ye family gete mbali konyara ko kurusi uric acid eso muberobo ne chikini cyawo cya rosetigu njiri konyara kurusi uric acid yonse eso mubere eyu yalenta uburwire
bwa gout ige family nere bugate uburwire bwa gout and that's why we have to be careful sa zingine amarwire nko bugate ale kifamilia and that's why you as an individual ayo monyene no wente kubulinga amarwire kyale family yaito onye uburwire bwa sukari bororo inkingwente gukora tinchi konyoro uburwire bwa sukari onye pressure ese family yaito inkingwente gukora agera tinyore uburwire bwa pressure the same thing onye family ine bugate gout igomanye ngatatu mtu nanyote gout inkingwente kokoregera tinyora kintu gout so magonjwa za zingine inafuata kifamilia tuko pamoja egento kende kirale ntuburwire bwa gout nekeru bugata mafuta mange so mubiro high cholesterol ekera mafuta bugata mange saidi inachochea production of uric acid so mubiri yabe nyinge mono you see ekera mafuta bugata mange unajua tujaonea watu wako na mafuta mingi kwa mwili so na tena imanishi kwamba ukiwa mkubwa sana kwa mwili uko na noraba ntaba nyerembale bugate cholesterol nyingi sana especially cholesterol yembe ekorukunga low density lipoprotein low density lipoprotein nere kogera acid nyingi uric acid ebe produce so mubiri w'umuntu kobo monene umubiri daktari taraenda se kobo umuntu monene umubiri umuntu muri naga ntiko manyanga inkiye kogera umuntu atebunga nabwata mafuta manga so mubiri omungite bantu bange ntolikogundwa gente gosentu bwate you know into of Africa itoko genda nyagitale karutwa rwalire toko ganyo kari kiri gwate bono naigule bobe kwa magumnyoga gukinja gitale ekinse kinde especially the developed countries ibako genda nyagitale for medical check up umuntu akone nyagitale okolera lipid profile okolera opimkere gento nini pressure pimwe sukari mapema so that umanyankito gukora so abantu abange ibabwate usetubwate amafuta mange so mubere tutamanyeti and that's why sometimes we advise our clients ama those who are watching us nga mwagenda nyagitari mwara akora medical check up nabako nyo bintebi igabanta abange babwate cholesterol iguru mnagenda ko tembiske rubu igwa daktari ngwarete machine iri kolingo lya mariro monta ki machine tubwate nyagitari ito nekinyinge munabona untu alenta new machine ekoligererya enkoro yago igotu ale gout nabura cyo gutwala enko eshida yenkoro tokulie enkoro yago ngakiri tubwate ultrasound tubwate well equipped laboratory for medical examination and what you call medical diagnosis umaite miskerubo eso bonya gitari ntuntu bugati keswaka totabenga yaya tunatwa kuligerere ukabugate burire gete yaya wikatupime tomanya shida kie kusumbwa tutarachaka kwa Maria Yesu bwana daktari kwa biri ko kwaneranga abantu bubwate amafuta mangi aso mubiri na baratori burire bwa gout na buburale erachangie kogere acid nyinge be produce so mubiri ne acid yiyo nyinge ekikolento burire bwa gout ndewa nini umanyete uburire bwa gout bokorosi ecumfie so mubiri crystals ekwende uric acid ireko yabere nyinge ekorosi crystals mune cumfie mubiri ugo bone cumfie nere ko ba deposited everywhere mubiri umugima yakikolenta amaruirande so uje twendele amaruire mnabona uburire bwa high blood pressure bali bapugate high blood pressure konyora gout ndaisi uburire bwa high blood pressure ibogo changia gout goche so mubere igabantu bali bapugate uburire bwa high blood pressure gose amanyinga ari iguru mbuya bakenya gitari na ya Worldfit because ngokonya turi abantu bapugate uburire bwa high blood pressure bawena abantu bapugate uburire bwa diabetes diabetes nabekogera otwara uburire bwa gout igekera ubwate diabetes akikisha ngisukari yawe nere within the normal range nere 3.7 to around 7 itogurukanga normal so that tekera kwa nyoreka nire normal umaitenga tinu konyora uburire bwa gout lakini yegendera kobe nyinge ori nto bwate sukari na wale nguchinarwanga sasa zingine wakwingi sile zamani unapata mtu akona ugonjwa wa sukari sukari yake inatembelea 16 20 na
nambari kobwa bakotinga ya ngukire araba igoro muno gwetani daktari omuntu esukari ya somubere bwenetebe ase kiwango kingana nani went ko 3.5 to around 7 millimol per liter so ekarugo nyagitari yetongo pimo tole sukari twaronga ki sukari yage toko nyorere igoro twagwa advice ngancho wonte gokora abantu abange bakire nyagitari yeito bakagirite babwate shite tofauti kuchikuba pime sukari twanyo sukari yabere igoro twabakonya mapema batara chikuchaka kwa ego mario gaya a conventional so mbuyo go nyagitari ama kunywa mario go nararagere otware amaruna mariona aragere otwara uburweire bwa gout abantu mbarokonyora babimbe tamaguru babimbe tenda bakonya kwegwa mario akurunga diuretics na mario gari akurusia mache so mubiri munabona nko bali gose lasix umuntu nyakonyo lasix for a long period of time na bokonya uburweire bwa gout because bono amache akuru mubere uric acid yatera kuboso mubiro weyere nyingi yale ntuburire bwa gout natuateba abantu bali bwate kidney disorders ekinyigo cyabo kibwateme cyando etaru kikogera uric acid nterwe so mubiri na bakonyora oburweire bwa gout bali nande bakonywa amaru babona kalkirasa amaru ayo korra kalikolete michande mingi bali bakonywa too much alcohol amarua mange mpaka kolentere gout amarua mange na bakolente buriro bwa gout nande bono tienda gotebe miskerubo onywa amarua mange na ndinkuriole nyame nyingi enyame bwata lot of uric acid nkonyo nando uligere ntetuligere libya abantu bali bakunywa amaru number 1 amaru akoenda nenyama ntewani igo banje tenyama mono saidi igamaru alenta agere acid yagenda igoro enyama yagere acid yagenda igoro ekintu kindi kya gatatu banyu what we call soft drinks abantu mbare bamwirete energy drink akumbuka tigamyo kuje tukangole kagero onyura amaru bona atagete chinguru maambye kare mukira bwa tangoba omnyoko chikonyu energy drink wozinandi kwanyora abandi ba comics ya maru abo na soft drinks kibwate fructose any drinks kibwate fructose impolenta chire inkogera chire acid yegende uric acid so abantu aba bali in danger mara gatatu banyura maru akolenta uric acid banyure kwende soft drinks chikolenta uric acid nande balire nyama ekolenta uric acid and that's why we need to be careful abantu bali babwate mibere menenere sana abantu bakonya uruburire bwa gout mono nabali babwate mibere menene obesity obesity Biemana sana daktari. Inachangia sana. Biemana sana mwanchi mulibita seni kia Ndizi TV. Niko toka ndete kusanga emeyo moroverio o Worldfit Clinic. Asito kusanga nere Dr. Kena Moses chinga kitoka ndete kukwanera iguru yuburire uwa gout. Tuimanyiria mange na kiuburire ubugo chaso mubiro ito na boigo ningi yakoboleta. Kuli ni daktari. Nakio mondara akora manyenga nabwate uburire ubuiga uwa gout. Muna nago tebiri miskerubo tigatunyale kugenda nyagitari mapema saa zingine ukiona umekuwa mkubwa sana saa zingine ukiona umetembelea hii mambo ambayo tumesungumzia alcohol mingi kunywa umekula nyama mingi umefanya nini saa zingine we have to be careful tujue what are we supposed to do twende mapema we check akira abantu bako nyagitari gitongo check tole uric acid levels. Uric acid levels. Na uric acid level tewene tiwe tani 360, you know. Ekare tani 360 ochigoro. Na butoku kuwoni mapema ngaye na bera kolentere oburuire bwa gout. Lakini ngakyora koromanya nga ngochikonya uruburire bwa gout sikwanya uruburire bwa gout. Nambeye ikintu kiguchaka muno no gwati ogucha kole kiara kiriye igetwoni kiara igetwoni etwoni kiriye kenene lakini kiara kyokogoro kari yokoboko kiara igetwoni na kiguchaka muno kugwati
kego chaka kugwata and especially ke ego cha butuko kego cha butuko ego cha kugwati kiale kego cha kugwati na ndo gwati na tebire kuri obukumi yeko gwati kigima daktari gosike gase agajiko na bokera gwati kigima gose joint ekeri kiara keri kyo kugoro kenene getwani baba ndio kubwa kama jeje ile twego wani kiara keri tokoro kigetuo ndoseka gwagoroka keriye kenene ya chakire ko gwati botuko mono botuko kia gwati obosongo bori igoro saidi obosongo bwa bori igoro saidi ekiara keri kumundago jigo kerigereri kia kwanyoranga kiabere muna gesambe getekere red kego shine kiabimbire kere tenda tote montago kune nago tebiringa nyore kwende a bed sheet itoko ibisi tutagetie gukunororo so you can imagine the pain so kiachakire kiara kiriko gwati getuone manyangi metando yachake na bura nyolenga no burire bwa gout gwakiri lakini mnarinde ginya kugenderera gout yenya kugenderera yachaka kuri joint kindi tari nga kuri joint yemo na be kuri angle joint you know every knee joints echa magoko gaiga eri elbows eri wrist joints eri kere joint with time again to kende omonta korora you know na boko nyoranga oburuiro obo bwakire sengozi nago tebiringa gautie korosi omonye so mubere so omonye onabora be deposited under your skin ekero omonye tukuronga toffee the toffee ekero ya toffee ya bere omonye obere se under your skin bono korosi amaira ogosoka go ogokora ogokune ngoziga omonye uri osoka na amaira gocha you know engosi ya saligu no burweire gose uric acid ya bere nyinge samanyinga emanyiri libinde bigo cha miskerubo okobo buriro bwakire bwa affect ya sigete buri nabo kwenda bwa affect ya mawo otwa difficult breathing buri nabo kwenda bwa affect injira ya maji otwa leme chande sinjira ye maji igo bono oburi nabo kusalia enkoro nabo kusalia ndonse so mubiro kusalia maiso torora buronge you know volente michande mengi lakini mnanko gotebi oburoide bwa gout ibo current arthritis ebwa tobo songo bonene na ande go chakire se kiara kirikia maguru ya doctor twarire oborero boiga twarire bimanyereri nga wiko atiku nabo gwatigu kiara egetwani wate ngoja kwati ayana ari manyire para kwanira ngo igoro ya rheumatoid arthritis muna nago tebiri gout na arthritis it's a complex arthritis in that lakini yegocha okoba uric acid ya chiri igore samaji ngago rheumatoid arthritis also it's a complex arthritis na arthritis ambayo nayo si mchezo rheumatoid arthritis igo minetiga miskerubu ekero gwatu kuchichointi chiago igotinda tebanga ngauti obwate nabura twaro buriro bonga usa arthritis yengao mwana gotebiri kurukunga rheumatoid arthritis rheumatoid arthritis neriye gocha okobe bonyamasi bwago ekinga yago yomubere yago nchokeire ekere kinga yomubere yasinyira kumanyanga oyo no mubere ogo nawa ni madui bone goita keregento ige kinga yomubere kerego ita joint chiago ekere kinga yomubere goita mubere ogo nariyo konyoro bururu kurunga rheumatoid arthritis that's why we say rheumatoid arthritis is an autoimmune disease autoimmune meaning ni kinga ya mwili ambayo inakufanya nini inakuumiza ngakiura tofautishe rheumatoid arthritis na gout ekero togo pima esiki laboratory turusia manyinga tupime tupime uric acid tokonyolere nyingi samanyinga lakini buruire bwa rheumatoid arthritis tebwati uric acid ile nyinga samanyinga enchirende ya kabiri rheumatoid arthritis is an allergy sama mifupa
ekori joint chionse symmetrically ekere kori joint ye yokogoro ngochereri joint ye ekere kori elbow ngochereri another elbow ekori wrist joint yari another wrist joint you know and the rheumatoid arthritis you know ekori bakama koko ekero ko arthritis ekori bakibiara bya ubaka byaenda combo yatu watu ora nodules maambie kero kubuka maguru tali kurambuka joint njiri kurambuka ene tokondera kwa na rheumatoid arthritis rheumatoid arthritis ekori miaka ende yonsi emiaka nyole meke usemenene okay nyoburire bwa gout nabona mono bokulia basacha gout kara basaka na bako nyama mono ozaje matu busacha atara ikabu oyo etera asegete uralira kanyama oje kwegwe suguma nyombo tanga tika tinzo na bere mbori akora etera asegete uranye ukwende urasiba maruma kayo umakogena nyuma so konyora abasacha bange na babuga gout lakini nabasubat na baikire miaka 40 years and above baikire menopause na baro mono konyora bali gout ikotira tenga gout ya konyora basacha buka na beko nyanya abasubati abake rheumatoid arthritis na beko nyoba kabana na beko nyora abasubati equally na beko nyora abasacha equally tebuati age na beko li age ende yonsi ubuliro bwa rheumatoid arthritis iko rheumatoid arthritis na arthritis lakini tali gout ego chokobe kinga yumubere ekogoita ando byana alikire kitabu kya rheumatoid arthritis bali bwate amaruira kubasumbwa bacha barali bitabu ngoli kadi bitabu miyamana sana daktari lingo baore direction na kibao konyora elinde batalere clinic gosebenyorere ebitabu ebi konde miyamana sana mwanchu muri kinga kyogeneta gusanga na intwe imeyo murubiri o Worldfit clinic kinga kitogeneta gusanganere Dr. Kena Moses yogeneta gukwanira iguru y'uburere bwa gout konde daktari tobeto gukwanira na kibogo cha somubere bimanyerere imbere byebi konde ndekero montanyo ruburiru bwigasege tambe chi complications inchire cheche oburuire bwa gout bwachira konyole kana bwa teme chande meneso mubiri bokolenta marweira mange muno bono oburuire bwa gout bwanyole kanire nkolenta bolige ntweko rukunga heart attack eminitinga ekero uric acid ya rosiri omonyo lina bora agende senkoro enchiririe korageria man ekorageria enkoro enchira ya manyi ngerie korageria enkoro tokuruka nga coronary artery onyole nga coronary artery eri omonyo yo chiro soire ime ogerire enchiririe ibungire then heart yawe sinyikonyora enkoro sinyikonyora manyinga onye enkoro ego sinyikonyora manyinga enkoro eri yachigotwara into kuruka heart attack era kolentere mechande mengera gero montasi yubugima raisi sana oburuire bwa gout nandi bwanyolekana nabo kolente gento ikuruka stroke naboko gendo somutu bu block enchira ya manyinga goso so bongo bwa goime obongo boli bwo kubutwa otwale ischemic stroke oburuire bwa gout bwanyolekana nabo kolente oburuire bwa esukari nabo kolente oburuire bwa esukari oburuire bwa gout bwanyolekana ndebo kolente what we call premature death abantu bago kubatareke emyaka yogoku because urubwa gout bugusali keregente somubere bwasali chifigo chiago bwasali engosi yago bwasali keraso mubero wese daktari mwanchumule naro kobolinga ego musubati bwa trinity atwaro borire bwa gout mbobe bogo affect umwana uli abogolete lazima bu affect because whatever ekero uric acid yere nyinge samanyinga ego chikorosi into ikurunga crystals and this crystalline you know ebintu muno monyo omonyo yo naboko gendo bloki chinjira cha manyinga chiri chiko chikoswase uterus so nyolenga chinjira cha manyinga chiko feed the uterus nchiri kolenta manyinga isainese ese lirara mwana so umwana ureke chikonyora enough nutrients umwana ureke chikonyora enough oxygen nabura anyoro konyora umwana ubwateme chando 1 or 2 mbe mano sana daktari akero muntu obwato buriro boiga akera akire nyagitari kero moko mulingoli nakimo gukore lab test mna nago tebiri nambege ntege tangani akero muruira akire nyagitari ekansere service yani meta bantu bane bagocho bisiyana batenga ki ntabi buruire mbugate
okweresa buna igwete wakatebona ntebi atara kweresa watenga bona entebi kozi nakiro bisiago ntebi ngambiro likimwete no ekero gokinya gitari yana goikukalanse ongerese mechando kyubwate abandi bambulinga turigo pima ndogo pima kirege nteso mubiri kibase kinji gotoka ekero kwangerese inje no munyagitari neregasi yana kolengelinga ngento kinda pime kegokonye so nago tenga na kuruko wana kwangeresa nga yaye kichira kiriki anengia bwate so you give me what you call medical history and from the medical history na manyango muntu nabaza gutwara gout bono nabo nkukurusia manyinga topime torenga uric acid yesa manyinga ngakingani so we do that singitari yitu tora uric acid ya ngakingani another way na butora rusia akwerende amachi kuruse joint yago what you call synovial fluid and once you have got synovial fluid tonye kolere biochemistry so ikatonye kolere biochemistry na wotokoranga amachali agale se joint na bwate crystals kitwa tebire kusina bwate crystals kinyingesa ese joint yago na buturago kolere bintu mnebyo na buturago wake x-ray X-ray to work X-ray ese joint yago na bego toro kinga e joint yago ne bwate crystals kusinega ntego gusareka wetera ase uburuire bwa uric acid asa uric acid yere igoro so ngokora tole uchunguzi osenkoli ngori tore twaranga ngayime chandere miskarubias tutaragenda daktari ase treatment umwanchumuliye natebanga urakwanire igoro yokuruma ko mugongo backache nani nere abantu babwate chishide cyo kuruma mugongo bakabandi bachakire gutambira naraba gaite bagoja tangabona umugite umugongo yogerire nchinguru cyane nchiyo abeko nyari kana daktari nabeko leta nabono binte tujikole umugongo ngaka ondine kinakore umugongo kuruma abantu nkurumbura mugongo once in a lifetime bakonya umugongo kuruma nyorekero umuntu omoke umugongo unapura kurume okoba kisababu chinyingi lakini the genesis yo kuruma umugongo itokunyirukanga muscle weaknesses ekero kinyama kiri kitinge to mugongo the ligaments kitinge to mugongo chikoba kitabwa ati chinguru cyoko bwato mugongo that is the genesis yo kuruma umugongo so abantu abange bakuruma umugongo is because of muscle weaknesses aso mugongo inere genesis yo kuruma umugongo so what I'm trying to say umugongo wekerole weak nyama jawo kitabwa ati umugongo bwe compression yako baraisi e disk yawo nabegosuka munabona ura abantu abake bwate myaka 30 years and below bakuruma umugongo mono ne disk yasukire e disk ile kurukunga intervertebral disc ekero to umugongo nubwata mauga guturumbuka ngora yugali liego ne lyanze ndiri kubwatana because e disk yeroro nere kora tunchukanana twa bend because e disk nere kogera umugongo go unchuka nokole gas so e disk ile mocha nyesuke gose mbutu yasuke gose guchimutu asinini nabe ko finye nav neki nav na yikikoli ile magoro tutotale chikogera chikotenga gende ichoenke chinabu na chikotenga icho enenegenda na chikote kindi yonse gukora umubirugo so once kwanyole nav eli ya very squeezed wono umugongo karo kukoruma kwanyola ande mechandi ni complication chindi umugongo nabura krome because of muscle spasm gose gwatwalire infection mnabono uribwa brucella watwalire infection viral infection yomugongo watwalire arthritis yomugongo spondylitis watwalire igende sciatica Mungu nabura kurumu because of so many issues watwalire ububimbe watwalire cancer gose secondary cancer ya rura sikite yakire so mugongo nabekogero ibintu nebingi biragera umugongo kurumi lakini kero gukinya gitari yito igente gitanga no gutakumanyanga nkiye kogero umugongo kuruma nande kituraga konye ngokonya turasinye gitari yito ya Worldfit yes daktari manchumulie nararo bolinga
ekera ari on menstrual periods nigo mugongo kumuruma sana nasiki omugongo nabo kuruma because of so many issues or to even pelvic organs organ kiri gotuka sama ugayansa yeso gwikaransira unabono a uterus uterus yetu aleme chando guserira la mwana nabo mugongo gukoroma a prostate yage twaleme chando yo musache prostate nabeko ro mugongo mumno usatware prostate cancer nabeko gero mugongo gukorome ekwerende otwaro buruire busino bwa UTI useme chande niyo nabeko ro mugongo gukorome why nkyo gero mugongo gukoroma because ubwate shida nsaiga umanyite nagotebiri gento kirito kuruka nerves ekeronko gusuna omugo kogoro koigure nagosuni enere kurukwe nabo nere gotebi umubere nga gwasuniru gusidi berandiri nyinga tubase koi so enabu eringa yekoro inatoka kwa uti wa mgongo where we call a lumbar region nere go supply go chagaiga so emechande kere koba you know ese chiogani cheito emechande nabe koirwe so mugongo uchikuru momongo because na wiri yarwe so mugongo so what I'm saying abasubati mbale bakoromu ekero gose bagotu because babwate fibroids kusababwate you know chinkegeta bagoteba kusababwate you know PID yagera baru momongo because ye nabu nere go supply lira mwana ekurwe so mugongo yes ambia mano sana mwancho mulire chinga kyogenda gusangana into imeyo morobelio o Worldfit clinic chinga kitogenda gukwa na igoro yoboreire bwa gout toberto gwesemia amange kolende twakunire na ndisiko mwancho mulire na roro bwoliria mabuli no gasemere kwa na daktari obere kago kunira ensemeyo daktari chinga kitogo chigokolira totaraso asensemo ya treatment ninga ntiora kwa igoro ya osteoarthritis osteoarthritis nane aina ya arthritis mangenda gote miskerubo arthritis nechi nyingi arthritis nechi nyingi and that's why it is always important ngumurwaire oli orwarete goikomanya uburwire bwago to kowena ongetumanye cyuburiro bwago abantu abange bagugese gitari yetu ya Worldfit ibagotenga nate betumye gitari mbwa arthritis lakini arthritis yereri gout septic arthritis, rheumatoid arthritis, osteoarthritis, oikomanya because you really samangana kurukunga treatment. Treatment liko the same. Onye kwa bwate gout kwa mfano, tuwatebele uric acid yere nyinge samanyinga, kwa uric acid tujeruze samanyinga. Bono watwale osteoarthritis. Osteoarthritis ye kurukunga wear and tear. Kwa bekile gari ye tairi ye tokubeke gari kwa urukwe gari. Nga kigo cha yera. Kwa watu nabasikali nchira nga etairi yeye yeyerire bakubwata nga kiekwera mune kunya gutara lioka etairi kunya koerere ngora ne joint yago na nyasanyi tongete kunya koerere ngora okoera koli ngora gusokoro okorosa koli ngora tokoruka nga wear and tear igo muntu bwata osteoarthritis neriye gocha okobe joint yawe yakorire gasi emyaka mengi nakyo konyora osteoarthritis yakonyora abantu abagotu bari bwate emyaka 80 90 75 kuburukwana wajakire kuruma nandoli ya arthritis ile ko osteoarthritis koli joint jiri kinene mono munabono joint ile kumukyo buri tobonene knee joint na yikonyora osteoarthritis you know hip joints na yikonyora osteoarthritis kose the lower you know back tokorokanga the lumbar region nere konyora osteoarthritis yo njiri chiko kolega asiana na mono bono osteoarthritis nkonye gweni tole senya gitari yetu ya Worldfit so onyo muntu bwa osteoarthritis na bago chenya gitari abandi mbali bakonyora osteoarthritis barabake batarike myaka 80 90 because a joint ili yanyorete mechando gusoka tumnegari gusoka nyora dislocation gusobwa tobole magete joint ili you are overworking the joint you know ukanyora osteoarthritis egacha because a joint yako yanyorete mechando gete yes daktari saltora kunire sana ndoche cyujumbe kinyinge cikoboli na kiyo muntu akonyora ubo bwene igoro yoborere bwa gout na gukora kwanira elinde torgere libo lirinde gout yoko
nyagitari cheka waita gout tele kugwenda wantu mbali kugwenda nyagitari gout nyagitari cheka waita I'm telling you bakire nyagitari yetu abo ndenga ngida gitari na tenga tinko gwenda kwekanywe ryogeri maisha yangu yote amuna ese gout yeko gwena peke yake nese nyagitari yetu ya Worldfit I'm telling you abantu bakire bugate gout nyagitari yetu nandi bali bakire bonspi bagwenire tuabagweniri paka bachakire kuriye nyama batakarire nyama you see tuabagweniri paka balire ndagire nde yonse but I'm not trying to say ogendre kuriye ndagire liembe no but itokubagweni completely inkitoko kolekera umuntu akiri nyagitari yetu number 1 itoko mu mafundisho tomotebinga gauti ngakiguche sumubere nandi ngakigautia ruso mubiroye number 1 kwevo ni mafundisho number 2 twamu amariogo amariogo aguchikogera uric acid chikoba ku produce nyingi sumubere amariogo aguchiko improve the kidneys chijare kurusi uric acid sumuberoye amariogo agosoye sumubere arusi crystals kiri chonzi kire sumuberoye Jones P ogwena nabona ntubwate ryogo rikoro kunga reishi ekero umuntu ali bekire somo tokurusi Malaysia so reishi liko konya kugweni uburire bwa rheumatoid arthritis bwa gout ntubwate ryogo liko kunga morinda citrofolia gostokoro kanga noni the noni once we are given you reishi and the noni within a very short time gout is gone yes biyamana sana mwanchi muri yelikuwa boli na cyoborero boko bwena no gasemere kwa namna kwa bere guko igwo na daktari yako ya restaurant nabo igwo nguchiere goto direction ya senye gitari ya egotoka nabo igarwe namba ya yesimi elinde onyariko bagoko mutari ya senye gitari yo elindo enyorero obogwene daktari naro mwanchi muri naro tebanga nabatu muchando o infertility kora konerangwa infertility no gutanyora bana yes Miss Kerubu enga kietu ikire bono iga abantu abangi bachandira sokonyora bana especially abasubati konyora umusubati ukiro nyomiruga ya baada mitimi yake 3 guse myaka 2 oseri ando gendo nyumwa sando oseri because ariko nyara konyora bana so infertility gutanyora bana nguikire bono iga yani ntubwate twatebete kurunga primary and secondary infertility ogutanyora abana nabukora cyoko bimechande mengi naburanyo cyomu ni cyago nkiri boronge kiri chikolenta fertility no ntokole tukuruka estrogen and progesterone cyomu ni nkiri boronge naburanyo tonyora abana okobe mechando ubwate mechando asechiovari cyago ubwate polycystic ovarian syndrome chichupu cyago kirimekirie gwetia magena yabungire watole fallopian tube blockage kusego watwale fibroids kusego watwale PID nabura bitonyora abana ko bimechande mengi onye no mugaka nere na bikamanyinga nabara betanyora abana lazima onyora abana nabura nyikubwate mechando itariko nyora abana abana mbali abamura bakonyora batabwate what you call antecedent tests yani amagena abo takiti yagende se bikawu byabo agatikare se abdomen yasambeka asira boni nabira hetonyora umwana nabura nyora maruire gete onyore gonorrhea onyore sexually transmitted diseases amaruira yagende sibakagari samagena korosigu alente what you call ochitis abandi mbali batekonyora abana because babwate congenital problem choko ibururan umuntu akwiburu munaboso n'umusubati ekwende inyumba yayo inyumba yayo umwana teyo goserensi nini abandi babwate n'icyumba cy'amana ibere abandi babwate inzira cyoro iboro ibere inzira yoro iboro ibere abantu mbali bakwiburu batabwati babwate mechando gete so what I'm saying is this onye kubwate mechando yo gutanyora abana inchunya gitari tugupime tukubweleza igo mubwate chinchira wa umontara agopimu maka wa Maria gogweni yes andonye ogendra konyora umwana ambiye mano sana umwancho muligirira chinga kyogendete gusangana intwe imeyo morobeli Worldfit clinic chinga kitogendete gusanganire Dr. Kena Masisi daktari ndo cyo ujumba abantu mbarara bagatera ngambiye mano sana kwa biri ko gotokonya na kitenya gitari yawo nganyora ubogwene ambiye mano
mono sana siga singi yogokora ani chinyinge chireti ngonyara gosoma chionsi ekegera ndoche ebiro bito byatonyole daktari o mwanchu muri naroro beka kobulie betakwantiririe taliaye bakagotebanga kirenga kiako ende nyagitari obere gagotebwa bwatuburero bwa UTI oyebweriogo mboli kwaera UTI itokunyirukanga urinary tract infection ekere binyi bya soile nsenjira yago ya maji egintu gekorera abantu batari ko bwena izimbabuga ati knowledge yo kumanya shide eburonge eshide na unabasubati mbabuga ati UTI sana because bago twali ngento yiko kunga auto infection bako ambukiri baruwa banyene uburwaire you know okoba mumenya saba tongete the anatomy enchireri ye chonene erangene enchira yoro iboro enchira yoro iboro erangene enchira ya maji bonu bucha nyorenga bucha mbwarenge enchira ye chonene bwacha mutu because batabege tubo safi voice so banyore ndo kurunga auto infection UTI to ko wena onye ko weni ebieka tuliko weni partner yago you see so guikaba abantu banyenge gitari tubasomwe kiburi bogocha tumanye shida nkayire bagweni yes yemana sana watu muchando yu daktari chiteka inkego chiribosyo nachuko kwaneranga ye clinic kya kegotoka daktari kwabiri kwa gotatebia asinali mo kwa gachenya gitari chinsemo chiri cha Eldoret akemerobeli yekire emerobeli nembi yagendorete tugutenya senga mbya mono because clinic yetu ya Worldfit muniri tari gotanga world if possible we want to go the world so we want to have branches in Olekera the whole of Kenya and even East Africa because Worldfit negen tekenene boni nyagitari yetu ya Eldoret ntu abwate nyagitari gali service ya Kogo Plaza kwa ulenganya Kogotevi very soon tunahamia kogenda tulese nyagitari yetu tuwagachi Eldoret elese estate yekurukunga Kaoya estate ase a chief egotoka ese kambi chief nkubeka tule nyagitari yetororo ekurukunga you know Worldfit Eldoret branch ejibone ere nyagitari yenene kubwa muna twabwate office egera abantu bagendera kuba bakuhudumiwa huko na karatina nande ntubwate branch ororo astubwate munyagitari kurukunga Dr. Munyoki omukamba ugendera ko kolega sitengia so gazito mbuyagendera misikarubo uchinga ki inchiroro kuba kwagara kwanira nk'ibitabo mbiro kwali kiri squeeze metengwanya gotete watiga kolika ya Pingo tukakolika vitabu na alikile vitabu evingi ane najaita kulika kare najaita kulika 2008 ngaja kulike vitabu na alikile vitabu kianda na andi kulika ndi vitabu gikorukunga crown skin onya kiunga crown skin wane kiabangi na bona kiraje kebe mono nga kiengozi yagera bengororo etali kogota crown skin so I'm writing a book about engozi yeito about njo komenya buya obo mu ketogo temya kemenge engozi yagebe engia ekoroka na bigo ego saseli yaka mwana ego saseli ryoka ngo ende ningeta kulike bitabu iko na alikire bitabu ya marwira mangi marwira ya arthritis uriro bwa diabetes uburwire bwa asthma HIV na alikire getabu you know kurunga combating HIV AIDS you know tualikire bitabu bya marwira mange cancer you know why we fall sick ngeba tokurwara ebitabu ebinge na alikire unajua asanari na somete yatebetenga onye kumuruche nga no manyitege ntogete nabu goikobeke kumbukumbu donc abantu baje gocha bacha kumanya ngage ntogete nkiyarenge na and that's why I write books I write books because I know what I'm talking about because ni maita mangana yobo nyagitari ni mangita mangana conventional treatment yobo nyagitari yobo kawaida na ni mangitege ntogeko ku alternative ama nutritional medicine ngahabu yeah daktari Sauli manchumuli na tete kumanyanga yogotoka na ndendo che ebiro bite byatonyolje na bagoto tebi clinic kyao ngaike gutoka na ndo ena ne namba yesimu mbia mono miskerubo na mbia mono so manchumuli gereri ritalia ne nkorukunga daktari Moses Kena Onsarigo
nkorwa senyekitari ya Worldfit na nagotebiri Worldfit ntobwate branch ya Karatina ntobwate branch ya Muchibu Eldoret naga Bosongo town ya Bosongo ntobwate branch ndegaiga eregari se nyumba ya Uru Plaza bali batamati Uru Plaza ogoche town ime ochebaka ensemeri ya Marigiti ese chireri ya Marigiti ya Bosonge gotoka kagira Marigiti ere town ime kusase stage nkoro ya Kisumu yarenge ekero gwikire Marigiti yari sba kibucheri chichire useswa konye nyama nabokore nyumba ya Uru Plaza osoime uchebake goroba ya gatatu erumu 307 no konyora Worldfit nando buyabwaga iga Bosongo ninche ngotoka igo nincho konyora ga Bosongo no jenga kiyonzi nincho konyora enamba ya nesimi 0722 24 5763 0722 24 5763 ndiye muno sotwe ndiye munaso gusangana inte asante sana ndiye muno mwanchi muri kwa beriko gusangana inte gwika bona iga twikire omweli no gasemere kwa nuna kwa beriko gwesemia amange gwetira Dr. Kena Moses korwa se clinic egya Worldfit ndete kunyilinga onyo gotete weekend na alto kwanire oburere bonde nabo gotuma ujumbe yage nke gwetira sinambiri gabo se screen yago elinde twero na daktari toche weekend to kwanire igoro yoburere obukonde ndete kunyilinga asinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook nabo gotonyara gwetira Ndizi TV News Digital nabo gasensemeri ya YouTube nabo gotonyara gwetira Ndizi TV News asensemo ya website nabo gotonyara gwetira www.ndizitv.or.ke ile tare na Frida Kerubongo kuganiria obuligeria obya karibu tena sana daktari. Ndiye muno msikuru